Shalom. Uri Tuhan malasirah kita senalion alamuna monang Tuhan Yesus marawan sorok ni hamatiani alani mau lihat temani di bata apapun kita marhiti Tuhan Yesus Kristus hamonan ni Yesus dari hamonan nan kita iman na prestahun dition alani saat kami mampu kamu selamat pasca hari kita saluran atau tak puji najwana namanya panggilan saya mengerti nomor siap turun ayat saja doa ayat itu. Hari Tuhan di bata suruh mantu di perbadia turu hanami asa taran si turu hanami marhiti hari yang dianam Tuhan Yesus Kristus jala asal mendadah apa sebenarnya marhiti pakirimu na mangun asa petong kuingot kami nah heheru kami musesian na mati sungun Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naun hehe sian na mati. Amin. Tapi jemaat Tuhan mereka mahita sian buku ende nomor 30 ayat saja. Saya tak puji Ulang masa sudi
Tayon hamong mapat pinibatan di pesta paglohon paglingotan akhir ni Tuhan Yesus Kristus sadarion imana tersurat di sada Korin saja ayat 8 sonoma ilok isi. Pahoton nido hamu ro di ujung dabe so hasurahan di hari ni Tuhan Yesus Kristus si jahan misalai pahoton nido hamu ro di ujung gabe so hasurahan di hari ni Tuhan Yesus Kristus si ido sahana atau rakmah kita bagi lugogo tutuhan di bata ali Tuhan di bata saya pagugui mahami mangulah mahupar tupatik mi amin. Tapuji matuhata marete mahita siyang pukwede nomor siya probat ayat 2 sa 4. Katopoti manusat katuarupan di bata makanya makita. Ali Tuhan di bata aman nami perbubu na suhat dusan para sirwo kami dan kami halak na ranglon. Narodo kami tujulong manopoti dusan nami na gudami di bagasan kajahat ko kami tubuh. Jaladang adong hapersyaw di bagasan ko kami hiyan. Saluhuk do kami manipil siyan aka dalam masa gudang do pangalisun nami di patikmu alay imot mahani ali Tuhan ala nidinggan di basan dohot asiruhan sayu nang paimotimot aka do sa nami dohot pangalisun nami sayingot mahami hupartu asiruhan dohot tinggan di basan ala ni guwari ali Tuhan Yesus marpamuati maruham di dosa nami nagudangi. Amin.
Abigi magbangga-baga ni bata taringo tu hasani dosa. Umoko pita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa ibah ni bata. Hasa gabi hati gora ni bata hita marhite-hite ibana. Hasa ngapon ma di bata na digijang. Amin. Tapuji matuhata mari mahita sian buku di nomor 167 ayat saja. Epistel dihita di minggu pesta paduahon parmingotan hae ni Tuhan Yesus sadarion tak surat di sada Petrus di sada ayat 10 sampai ayat 12 margati sore mahita maca pinuji madibata mani Tuhan Yesus Kristus naung marumo kita padua halihun sian godang ni as ni rohana marhite-hite akhir ni Yesus Kristus yang akan mati asa marpakirimon na mangulo kita. Diramoti rohamu kinoponigo di debata marhite-hite haporsiaun asa sahatu haluaun namun radi si papataron ditiki na pagpulihi. Iyo na harap sa kamu na masa kung sa tawid kumain ibagasan sa rago ng pagpunan ngolo ko hindi ko ay nang jupang do hatuaw ni hapon siya muna na dun umarga siyan sere na sumanahan nang pe dihuji api bahin puji-pujian dohot hamuliaw dohot hasangatun di hapapatar ni Yesus Kristus ini. Ating preso rum di idahamu ibana, di akoromi hamu ibana, na hinapor siya muna. Nang sudi idahamu ibana nuay, gabi bariya dohamu, ibagasan alas diroha, na sotar mataram, jalan na tumahan. Gabi jalo muna do ujung ni hapor siya muna. Ima haluaun itu demuna. Ima haluaun na nyanduan jalan pinama mana niyak kapan mirang. Nang manurakon masang roha at pamuni. Odo di pamanat marot nasida. Manangadigan dalam manang sehari tikina di tuduh atau di Kristusi. Na di bagasan nasida. Na makatidak hian akka hapur suhun. Nanaing songgok tu Kristusi. Ro di akka hasangapon na dipudi ini. Di papata kay dengan sida dan dari sida sendiri. Di hamundo nanya sadukan nasidai. Los ido na pinabuan yang kaparbarita dalu ni main kamu. Marah hite tol di parbadia. Na usuluna siyan banua kincang. Masih lo kabar persusu mamere itu bagasan. Ido sahatna mertua do na tumangihon ha kani dipata jalan na opeopsa. Amin. Tapuji matuhata siya buku di nomor 600
22 ayat 1. Tidak pun maha persiautai, songon na tidak pun yung atas ha persiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au persia ide bata Jehovah, ido alapar gugu naso hatulusan nato palangit dohotan. Au persia di Yesus Kristus, anak ini bata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi di senton di perbadia adorang suamuhan. Itu Tuhan tanah tu mau na berwit di pengumuman di selatus na magarpajal di bana di haut mersilang na dua tu banotoru tung di tanam na mula mangulu di hari patubuhon na manaik surgu lahun tu siamun di bata Jehovah amanai parbuhu nasu hatulusani di simay bana pa ima mula soku tu tanon manghumi harap na mangulu dohot na mati. Au persia dito di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni hara Kristen akan na badia dohot di hasani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sugut daging ni harap na mati dohot di hamuluan na surasuda. Amin. Tapi kima sungguh-sungguh di pesta Paskah paduahon Guarni pat muat kasadajon Senin tanggal 10 April 2020 ima pesta paduahon perlingotan haheon ni Tuhata Yesus manang Paskah kedua pinangido matu sudah ruas dohot perhalan ni huriata sah KPP resok seran asa patupahon ibadah keluarga di Ganuk bagas tadi semonima sungguh-sungguh dihita di bangsa Tikion tapuji matu harta mari di mahita siya nomor 20 ayat 2. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na dihamuak kamanami nanami huriani Tuhata, di bagasan Yesus Kristus. Selamat Ari Paskama dihita saluhut na. Barita nauli sian hatani debata, ojahan jamita,
di pesta Paskah na padua honon, tersurat di sada Korintus 15 ayat 20 rodi 20 alu songonoma didok disi. Alai nunga hehe Kristusi sian namate, ibana do parjolo nyakka namodingi, ay songon marhite sian sada jolma songgok hamatean, songoni do marhite sian sada jolma haheheon nyakka naung mate. Ay songon na di bagasan Adam saluhut mate, songoni do di bagasan Kristus sude di panggolu. Alai ganuk na mangihuton parjojorna parjoloi Kristus dungi akkana di Kristusi di haroronai, dungi ujungna disima pasahaton na harajaoni tu debata ama, dung jolo di pasoho nasa panggomgomion, hahuasoon dohot hagogoon. Ay ikom mangarajay ibana rasi-rasa dipatuduk saluhut musui tutorun ipakna, hamatianido musu na parpudi si pasohoton nai, ay saluhut na do dipatuduk tutorun ipakna, alay molo saluhut dipatuduk didok tadak madisi, na sodohot na patuduk kon saluhut na tu ibana, alay dung tuduk saluhut na itu ibana, disima dohot anahisa diri uduk tu napatudukon saluhut tu ibana, asa debata gabe saluhut di bagasan saluhut ido sahatna hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Yesus Kristus sada sukus-sukun bohado moloso adong haheheon nyakka namate. Jala laos turupuk jamitaod do alus ni suku-sukuni. Buasa songonya kamanginang ala takas adong na so apit di pangatusion ni huria Rom. Di ayat 12 di dok di joloni turpuhon. Marhua madohonon ni nadeba siat tong atong mamuna na soadong haheheon yak kanang mate, dung sanga binarita hotaringot tu Kristus pabua nang dipahehe ibana sian namate. Raga doa jarat dohok pangatusian ni jol mahati hai, songoni akka halak Kristen na soapi mangatusi taringot tu haheheon, molo so takas dia tusi taringot tu haheon yak kanong mate, dia do lapatan ni alusna di ayat 10 di do Apostol Paulus di turpuk taon ayang goso dipahehe akan namate dak tutu hehe nang Kristus laos ordo urut ni hataud dihita bohado moloso dipahehe Yesus hurian itu hatta macetakas do di patorang Apostol Paulus alus ni suku-sukuno jala sasitong na ordo na gabe ipola ni jamita dihita sadarion taida do sada pangajarion marhite buku sada Korintus na manaringot itu sada teologia na genoranna teologia salib di bidu sada Korintus sada esa pulalu di dok ay haoto do hata na taringot tu silangi di rohan yakkan alahomago alay hagugoon ni debatadoi dihita na dapotan haluaon haoto do silangi yakka di rohan yakkan alahomago molo di halak Rom do halak Yahudi dirajumi do silangi pamajalan yak kaparjahat na sumalin jala disarupahod do Yesus tusi di halak Rom dirajumi do hamamate ni Yesus disilangi ujung ningoluna alay asing doi diak kana porsea dada hamatian ujung ningolun yak kana porsea silang pamajalan yak kaparjahat na sumalimi
di pahusor Jesus doi gabedalan pasauton sakap ni dewata paluahon jolma sian gom-goman ni hamatean disilang ni Jesus ido dituhu Jesus dosa ni jolma dosa ni sude portibion gabe haluao do hamamate ni Jesus disilangi tuakka na porsea jala sikop marhite haheheon bohado hinauli ni haheon ni Jesus yang namate dohot di pakirimota ido odolan ni hata ni debata di turpuhon amanginang boy dunuaing na taranapi ahana masa di ngulu ni jolma molo soadong pakirimo di haheheon songon nanidok niak kahalak Rom halak Korintus ahado namasa di ngolu ni jolma molo somar pakirimo kita di haheon ni Jesus di haheon niak kana porsea sudi akka pakirimo tai akka sihol ni rohat tai di haulion ngolu di portibion cita-cita dohok sonang ni roha mago mai sian ngoluta molo so hehe Jesus sian namate namar lapata dui na totong terhisu tanomani kuburan itu akan terus terkunci hidwasa di doa Apostel Paulus di ayat 32 ayang goholan alani jolma hurang gutto di huta Efesus akka binatang ahamagunani i anggo so hehe akan namate ba mangan minum mahita ay mate do hita marsugut molo so hehe akan mate marsonang-sonang mahita ayo kita puaskan hidup ini makan minum dan lakukan apa yang engkau lakukan ndak masalah toh nanti kita akan mati juga dan adong berlapatan di parpunguat taong manang bohape pangotak ni virus corona dan ngage bohai ay tong namate do hita muse wasa pola loja hita mamikiri coronaon loja pamaretta loja akka dokter tim medis rumah sakit perawat loja kana torop dan adong pola si pikirata bai tau lama dia hagiot ni daging ta imana masa molo suadong be di jolmai pakirimon di haheheon sian namate. Pertanyaan untuk kita sekarang saudara-saudara, apakah kita sama seperti orang yang demikian? Tidak. Ahado japar ningolunya kana porsiai molo tahalo jahon molo tatuhuk silangi ahado nagabe jabarta songon na porsia hita diturpu hotakas di ayat 20 nunga hehe Kristus yang namate atong hita pe paheheon na do muse dada hamatian ujung ningolon ya kap na porsiai ay songon marhiti siya sada jolma songgop hamatian songoni do marhiti siya sada jolma haheon yak kanang mate di bagasan Jesus ay songon na di bagasan Adam saluhu mate songoni do di bagasan Kristus sudah dipangolu odo hinauli ni pakirimota di bagasan haporsiaon hurian itu hatta marhiti hata ni debata dilas ni rohatta di paskahon nuaing tapeok ma na parjolo nunga mulak kita Tuhan ngoluan nasa sitongna ay nunga diduru ni hamati yani behita nuaing dada di hurungan ni hamati ya behita marhite haheon ni Jesus yang namate mabuan hanguluan nasa sitong na dihita ay kung mangarajai ibana rasi-rasa dipatuduk saluh musuh itu torun ni pakna hamate addo musuh na parpudi si pasohotonna ima barita nauli dihita di pesta paskah natapestahon sadarion napaduahon marhite paskahon boto otta maya ngulut taon dada ugasan ni hamatean
Alay nung nga ugasan ni Jesus Kristus. Nung nga napunan ni Kristus sita. Dia dolapatan ni arganay hape ngulut taon. Arganay hape ngulut taon. Alay sa dia maargana. Dang tarasa pita argani amanginang. Ay anak na nasasaday do di lohon manubusita. Ala na hanguluani ma tahata akahata barita nauli. Di bagasan ngulunay baru mahitan waing. Unang beadong na masipamatean. Alay masipanguluang ma. Unang adong binamakosomi dongan na marpanarihom ma. Terlumo bisa dipartikyasan mari bersama-sama melawan virus corona. Marhite dia mai molo tahyutos sudi arahan dohot haputusan di pamaretata. Molo tahyutos sudi protokol kesehatan nabinahin ni pamaretata. Stay at home namar lapatan doi na dohot tita memutus mata rantai penyebaran ni virus corona. Alay molo so tayuto ni sarupa na mabuan hamatia dui nang tudongata ala dohot tita menyebarkan virusi. Jala dohonon nami doak kamanginang molo tungadong akan namulaulaon naso terjua diakka ulau tabe di duru ni bagasta mana jala jamok mahita majaga hahipasoni napatuluhon na makanguluhon hayam ni Jesusi ikot terus do marusaha mabahin hanguluat tu halak na asing unang bena mabahis sahit todongan na gabi marsahit talak alani hata-hata sikap manang pangalahota songon na diok nyaka nabisuk molo subuhi taurupi dongan pinoman unang nigugay. Tidak bisa membantu minimal jangan mengganggu. Hape na jok masa di ngulut tahun ima nungadang boy mangurupi balik sa gabi manusay. Nungadang boy mangurupi balik sa mabuak parutungan di hasusaan ni halak. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus. Odo jauh-jauh sian hita, tuhita sian hata ni debata. Asa rohana panguluhan marohata, rohana marpanarihot tu sude jolma. Adong dopat dohan ni hata batak madok. Hata mate roha mangulu ninna nuaing. Ikut tahu badoi. Hata pe ikon hata mangulu, roha pe ikon roha mangulu. Marhita ilam suado di hita dami dohok las ni roha diak kaparsauran na taadupi. Alani ita hirim do lam hehe akka hasadaon, hehe roha namar panarihot tudongan, hehe akka kelompok-kelompok masyarakat laho pahicatong ngulu na tangjala na hobas di bagasan las ni roha. Atong si pardohot mahita disi ay idol lapatan ni natapestahon haheheon ni Jesus sadarion di pasu-pasu debata mahita saluhu na amen martangiyang mahita o debata Jehovah na husob bahami di bagasan Jesus Kristus mauliate maale Tuhan arganay hapeng ulu nami arganay hape hami di jolom ale Tuhan nunga ditubus ho hami sian hamatean jala terjauh hami ale Tuhan mabuan hanguluani di tonga-tonga ni ngulu nami di Portibion di tonga-tonga ni masyarakat di sudiak kaparsauran nami ale Tuhan Yesus patau mahami pargugui mahami asa talup hami mangulahoni gabe pasu-pasu mahami di tonga-tonga ni Portibion asi marohamali Tuhan hidup jauh-jauh tuhami
Molahu pesta ho kami, pesta Paskah sadarion. Atong saha diho mahami, ngulu nami nang sudiak karuas ni huriam, di bagasan asi doho lomoni roham, ala ni Yesus Kristus. Amin. Hurian itu hata maride mahita sian onom ratus tolu ayat sada doho 2 laos tapasaha ma peliata. Tapasaha mapeliatkan di batang martangi yang mahita. Ali di batang amanannya di banua gijang. Hodo haruan ni saluhut silehon-lehon nadengkan dohon nasal di bangsa nama diutus. Upasaha tayo masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say dalam ni gabi uap na husus di dulu. Pasu-pasu may dalaramon. Asa upahasiak tayo pilihan. Pati bulhon hara daun di toma-toma ni kuliah dohot di pot di biong buhay marohanami magiti-giti todri asa lang hutagahan ni gudang ni silehon-lehon ni Tuhan asa lang dirgihay madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya pinarbadia makuar, saya Roma harajau, saya saat malongan ni roham di banu tongon sonnya di banu gijang, lehon matuhani sadarun hamuluan siapa, saya sama dosa nami sompan dosa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan, unak kami tuh di pangujunan, palua mahami sian pangan.
jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahon. Di sodakot Tuhan debata mabuhina Tuhan jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina Tuhan jala di pasar rohon madamena tutod dini. Ora semana